Теш сәламәтлеге тураһында һөйләшергә иҫәп. Был иртәне беҙҙең менән Өфө ҡалаһының 2-нче стоматология поликлиникаһы теш табибы Зөлфиә Минһажева ҡаршы ала. Хәйерле иртә, Зөлфиә Зәмир ҡыҙы. Хәйерле иртә барығыҙға. Хәйерле иртә. Һеҙ дәүләт клиникаһында эшләйегеҙ. Мин таныштарым араһында күптәре русалап әйткәндә частный тип мөрәжәғәт иттеләр. Унда күпкә йыһазландырылған, унда яңы, унда матур, эстетичный тип русалап әйткәндә ауыртмай тигән булалар. Дәүләт клиникаларында нисек һуң? Алар да йыһазландырыла бит. Хәҙерге заманда дәүләт клиникалары шулай яҡшы итеп эшләнгән, яңы материалдар, беҙҙең бөтә аппараттар, беҙҙең инде бөтәһе лә яңы, хәҙер ҡурҡҡан кешеләр бик әҙ инде. Сөнки улар бөтәһе менән дә йыһазландырылған, анестетиктан башланып, беҙҙең аппараттарға хәтлем, беҙҙең табиптар шулай уҡ уҡыуҙар үтәләр, шул беҙҙең частный клиникаларда эшләгән кеүек инде. Шуңа ҡурҡыу менән хәҙер килгәндәр бик һирәк инде. Ҡурҡмаҫҡа кәрәк, сөнки улар бөтә дәүләт поликлиникалары беҙҙең теге бөтә государственный дәүләт программалары менән улар яҡшы итеп эшләнгән инде. Улар беҙҙең регистратуранан башлана һәм һәр бер кабинетта беҙҙең матур итеп эшләнгән. Шуңа ҡурҡыу тойғоһо килеп сыҡмай һуңғы араларҙа. Йәштәргә, ололарға әйткәндә, улар менән ололарҙың, беҙҙең ата-әсәләрҙең, уларҙың ҡурҡыуҙары элекке замандан тороп ҡалған инде. Шуңа улар ҡурҡыу тойғоһо тип килгән осраҡтар була. Мына йәштәрерәк килгәндәр, улар инде интернет селдәрҙәре, хәҙер бит инде беҙҙең заманса беҙҙең үҫмерҙәр, улар инде һис шикһеҙ ҡурҡмайынса, шулай һеҙҙең менән анестезиялар, улар бөтәһен дә белеп киләләр. Шуңа ҡурҡынысы юҡ. Йәштәр араһында хатта модага инеп киткәндәр. Мин теш эшләттем тигән һүҙ байлыҡты Аңлата. Мына статистика күҙ һалғанда кемдәр күбәнсә мөрәжәғәт итә, ололармы әллә йәштәрме? Һуңғы арала, мына үҙем эшләгәндән әйтәм инде, үҫмерҙәр, мына 30 йәштән 50 йәштәргә хәтлем улар күберәк йөрөй. Мына һуңғы арала эшләгәндә, һуңғы айҙа ғына үҙем менә иҫләгәнем бар. Миңә шуныһы оҡшай инде. Студенттар, үҫмерҙәр үҙҙәренең тештәрен, һаулығын ҡарап, шулай киләләр инде. Оло йәштәгеләр ҡурҡыңҡырап, протездар эштәргә инде, оҙаҡҡараҡ һуҙып йөрөйҙәр. Мына йәштәрҙең уже мәктәп йылдарынан башлайҙар бит инде, профилактика өсөн килергә кәрәк. Шуның өсөн мына балалар, улар шатландыра инде. Улар киләләр дә уламаҫ хәтлем профилактика саралары өсөн килгән өсөн беҙ бик шатланабыҙ. Илюза, һинән һорайым әле, һин теш табибына йөрөйһеңме? Йөрөйөм, эйе. Хәҙер мына аҙнаһына бер тапҡыр йөрөйөм. Алдағы тештәремде эшләтәм. Мин элек йөрөй торғайным, кариестан яматырға инде теште һәм тештәрҙе ҡайырыуҙан һурҙырға тура килә торғайны. Хәҙер ниндәй теш ауырыуҙары киң таралған? Иң киң таралған ауырыуҙарҙың береһе ул әлеге кариес булып ҡала ул. Ул кариес беҙҙең бит инде ауыҙ ҡыуышлығында бактериялар тороп ҡалғандан һуң, ашлыҡтар тороп ҡалғандан һуң, улар беҙҙең тештәргә үтеп инеп, улар кислота бүлеп сығаралар. Шуға инде беҙҙең кариестар барлыҡҡа килә. Ниндәй профилактика саралары үткәрергә кәрәк? Шуңа еткермәҫ өсөн инде ярты йыл һайын теш табибына йөрөргә кәрәк, күренергә кәрәк, ауыртһа ла, ауыртмаһа ла, матур итеп эшләп ҡайтһағыҙ да, таҙартып, һәм инде профессионал гигиена үткәрергә кәрәк. Һәр ваҡыт табип пародонтологтарын үткәрә. Уның өсөн профессионал уҡыуҙар, уның өсөн сертификаттар бар инде. Ультразвук, аэрфлоу тигән аппараттар бар. Шуның менән өйҙә беҙ һәүетемсә таҙартмаһаҡ инде, шул осраҡта профессионал таҙартыу ул беҙҙең кариестарҙан һаҡлап алып ҡала. Һәм инде күберәк һыу эсергә, тештәрҙе көнөнә 2 тапҡыр таҙартырға, ниндәйҙер витаминдар ҡабул итергә инде, ул инде терапевт менән бергә эшләргә кәрәк инде. Һәм ул бит инде беҙҙең күп стресстарға бирелмәҫкә. Ул беҙҙең бөтә организмы, теш бит инде ул орган. Шуның өсөн ул бөтә органдарға ла беҙ нисек иғтибар итәбеҙ, тештәргә лә шулай иғтибарлы булырға кәрәк. Бына теш ағартыу тураһында һеҙ табип һымаҡ нимә әйтә алаһығыҙ? Мәҫәлән, беҙҙең эшебеҙҙә гел йылмайырға кәрәк. Аның зарарлы яҡтары ла бар, яҡшы яҡтары ла бар, шаһиттары булһа ғына шул осраҡта хәҙерге материалдар бик һәйбәттәр, ағартырға мөмкин. Тик улар хәҙер күптәр инде төрлө полоскалар бар бит инде, аптекаларда, дауаханаларда һатылалар. Улар бик шаярырға түгел, профессионал табиптар һеҙгә тәҡдим итһә, шул осраҡта була. Мин уларға яҡшы ҡарашым. Яҡшы. Әйҙәгеҙ һеҙҙең поликлиника, һеҙҙең дауахана хаҡында һөйләшеп үтәйек. Ниндәй хеҙмәттәр тәҡдим итәләр һеҙҙең поликлиникала, һеҙҙең даруханала?
Беҙҙең бит инде белемнән күп һорауларҙың беҙҙең бит инде беҙҙең халыҡтың нисек табипҡа эләгеүе. Ул хәҙерге заманда бик күп ысулдар ҡулланыла. Уларҙың иң беренсеһе ул беҙҙең хеҙмәтләштерелгән муниципаль портал. Ул единый государственный беҙҙең госуслуги инде. Бөтәһендә лә бар уларҙың кереп шул табипты һайлап яҙылырға мөмкин инде. Ваҡытын теләп, ниндәй табип һеҙгә оҡшай, шуны инде. Һәм Һаулыҡ һаҡлау министрлығының беҙҙең Башҡортостан Республикаһының контакт центры бар. 122 хан. Ул теләгән кеше, ниндәй генә кеше булмаһа ла, унда шылтыратып яҙыла ала инде. Уның өҫтәлмә номеры бар, 02 тигән инде беҙҙең Һаулыҡ һаҡлау министрлығының. Һәм һәр бер поликлиникаларҙа, беҙҙең поликлиникалала, бөтә ҙур дауаханаларҙа ла, бар бөтә регистратурала информаттар, терминалдар тора. Шуның аша можно яҙылырға инде. Һәм инде мобиль приложениялар хәҙер бик күп, бөтәһе лә бит инде мобиль телефондар менән ҡулланалар. Ул drbashkortistan.ru һәм инде к врачу, табипҡа тигән. Унда кереп, һеҙ үҙегеҙ һайлаған табипҡа кереп эләгә алаһығыҙ. Инде бер тапҡыр ошо яҙма менән беҙгә пациенттар эләкһә, шул осраҡта бик еңел инде. Мына миңә килһәләр теш дауаларға, мин терапевт бит инде. Ниндәйҙер икенсе специалистҡа кәрәк булһа, ортопед я хирургка инде тештәрен алдырырға. Шул осраҡта мин үҙем программа буйынса, промет менән, мин уны үҙем ваҡыт һайлап, үҙләренә оҡшаған инде. Мин шул поликлиника эсендә үк ебәр алам. Шул бик еңел уңлаштырылған инде. Шуңа кешегә, халыҡҡа күп ерҙәргә йөрөп, этләнергә түгел инде. Топ-тора һеҙгә килергә. Һәм беҙҙең мәғлүмәт буйынса, һеҙҙең поликлиникаға тәүлек әйләнәһендә мөрәжәғәт итергә була. Тулыраҡ һөйләп ебәрегеҙ әле. Беҙҙең Һаулыҡ һаҡлау министрлығының, Башҡортостан Республикаһының берҙән бер Өфө ҡалаһында бөтә республикала теш тәүлек әйләнәһенә эшләгән тиҙ ярҙам итә торған тештәргә беҙҙең кабинет бар инде. Ул тәүлек әйләнәһенә, бына кемдәрҙең тештәре ауыртып китһә инде, ул осраҡта ниндәй генә документтарығыҙ булһа ла, булмаһа ла, беҙҙең базабыҙ бар инде, шул осраҡта килеп, тиҙ ашығыс ярҙамы күрһәтелә. Беҙҙең ололарға, Өфө ҡалаһында 7-нсе поликлиника, ул балаларға, ниндәй генә, һеҙ ниндәй районға ғына беркетелмәһәгеҙ ҙә, ниндәй райондан килһәләр ҙә, бөтә Башҡортостанда беҙ ҡабул итергә тейешбеҙ. Тимәк, мин Баймаҡта теркәлгәнмен икән, больниста. Әммә Өфөлә йөрөп атамда төнгө сәғәт 3-тә минең тешем һыҙлай икән. Мин һеҙгә шул уҡ ваҡытта килә алам һәм һеҙ миңә ярҙам итәһегеҙ. Әлбиттә, әлбиттә. ОМС буйынса инде. Бөтә дәүләт поликлиникаһы, ул беҙҙең ОМС менән, беҙҙең полис менән, ул беҙҙең тиҙ ашығыс ярҙам күрһәтелә. Тик шуны әйтеп үҫтәр инем, шул осраҡҡа етмәҫкә, шуның өсөн көндөҙ профилактика саралары өсөн ярты йыл һайын күренеп торорға инде. Профилактика тигәндә, Зөлфиә, шулай уҡ та йылына нисә тапҡыр теште барып тикшертеп торорға кәрәк икән. Һин тешеңде йыуып бирәһең дә, ҡараштырып бирәһең дә, тештәрең ялтырап торһа ла. Кәрес булмаһа ла. Күренмәһә лә бәлкем ауырыуҙары булыуы ихтимал. Ярты йыл һайын теш табиптарына күренеп торғараҡ, үҙегеҙгә ғәҙәткә индереп алырғараҡ. Бына беҙҙең табиптар араһында әйтәләр инде, һеҙ нисек тештәрегеҙҙе ҡарайһығыҙ тип. Табиптар араһында беҙҙең бар, бына беҙ бит инде отпускыға китер алдынан ярты йыл һайын бит инде. Шулай беҙ үҙебеҙгә ғәҙәткә кертеп алырға кәрәк. Ул ғәҙәткә кертеп алһаң, ярты йыл һайын ауыртһа ла, ауыртмаһа ла, шул осраҡта тештәрегеҙ һау булыр.